parhorasan nami amangboru. Gabe raja ni dulana. Gabe ma jala horas, mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma tong di hamuna saluhutna raja ni pargellengon nami. Ala di bagasan na basa tung tangkas do hubereng hami marhite-hite silua na pinatupamuna pasahathon hami raja ni hula-hulamuna. Tarlumobi ma di panumpahionmuna songon i ni kalas bunga na pinasahatmuna marhite-hite parsaur matuahon ni damang na tahaholongi on. Anggiat ma tong marhite silua na pinatupamuna i, hami mangira sana dao manjou sana jumara di hami hasuhuton. Antong sidohonon nami di hamuna saluhutna, gabe ma na niulamuna di balian, sirop pinahanmuna di huta, tu horas na manang hamu di hajol marsuna di nami amangboru. Dohonon nami ma tong songon na tua bapak na marhalto ni agatan di robean. Horas hami hula-hula manang manjalo, sai ganjang ma di hamuna na mangalean. Ma tutu. Boha, ndang pangidoanmu be gondang i, basa-basi, basa-basi hamu jo simatuamuna on. Hami tingki ma hita angka raja nami. Manang sahat ma i. Olo. Jadi nga boi be hujalo sititi on. Gabe. Gabe ma jala horas amang na marhaha nami. Gabe. Songon i tung dos roha nami dohot angka raja ni pargellengon nami saluhutna. Hata ni na matua i mandok, binoto i tio ma tu hasahatan. Baen sitio-tio padomu tu hasahatan. Boan hamu ma tuson parjambaran tanggalan rungkung opat. Sada ma di boru dohot di ibebere. Laos on ma tong di boru ni dongan tubu nami Manurung. Sisada panjaloon ma hamu angka ito da. Gabe dos rohamu. Molo ndang boi bagion ma pangido hamu tu boru, hurang dope ndang boi hami nang masak tandip hamu. Jadi songon i ma. Ala nunga singkop di hami nasa hasuhuton pomparan ni ompu nami rap dohot angka boru nami. Sahat ma hita tu tortor ni horong ni hula-hula. Nuaeng pe hujou hami ma tortor ni tulang nami sijalo tulang tombuk, i ma tulang nami Silaban. Laos mangihut ma dohot pariban nami boru Silaban. Ro ma hamu raja nami tulang na burju. Di hamuna angka iboto nami, tatomu-tomu haroro ni tulangta. Jadi ala nga adong gora-gora tu hita tulang, tulang Silaban, sesuai tu kesepakatan na bodari di Tonggo Raja. Sali masuk ma sijalo tulang tombuk, sijalo somba na gok, dohot bona ni ari. Jadi asa martangiang hita, hita marga Silaban. Ala nga ro gora-gora ni amangborunta on, asa udur hita mandapothon amangborunta. Asa ikut kusok kamu. Songon i nang anggi nami Parsilumboya. Ro ma ho anggi. Tapasigop saotik. Tapak ketek ina saotik on. Jolo ma bangkua, jolo ma bangkua. Ini orang tua. Ro, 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 jolo, jolo. Ro ma ho, anggi. Parsigop, pusing i, ini dia. Ro ma damang, ro. Isi do, isi. Di hita saluhutna marga Silaban, boru, bere, ibebere, asa sauduran hita mandapothon amangborunta. Marade be hamu raja nami. Amang na malo nami. Ala nunga sahat di halapangan ni huta nami tulang nami sijalo tulang tombuk. Dohot bala tulang bona ni ari nami dohot hulahula pamulian nunga lengkap be ate raja nami. Asa hutoto hami haroro ni tulang nami on paima amang panamunamuanna. Jadi gabe, gabe, Amang Boru. Gabe, Tulang, gabe. Jadi di hita na marhahamaranggi, pomparan ni ompunta marga Simanjungan. On ma opat versi ni Wahid Romasinton, Sipilin marga Silaban, sude ate. Jala rohangku, mambaca parjolo amang tua hata. Horas ma, tulang saluhutna di pinompar ni laengku on. Mauliate ma, punguan na nihormatan, dohot punguan haput ni roha. Saluhutna di hamu parboru nami marga Simanjungan. Dison jongjong do hami hulahulamu Silaban. Silaban sude. Na marulak-ulak pe di hamu boru Silaban i. Jadi tu hami masuk. Hami sijalo tulang tombuk. Gabe, Tulang, gabe. Bona ni ari. Jadi parjolo ma jo mangkatai sian hulahula sijalo tulang tombuk. Gabe, Tulang. Di hamu pinompar ni laengkon. Songon hata ni umpasa do dohononku parjolo tu hamuna. ma dipasahat hamu tu hami. Sahat ma solu, sahat ma solu, nunga sahat hami angka hulahulamuna, hamu parboruon nami. Sahat ma Ima tutu. Parboruon nami hami Simamora. Di siala ni i, amangboru. Pe torop do hita hami na ro sian Toba, baik sian Tigalingga. Marroha baenon ma hamu ala situasi do di parlaho ni siampudan on. Papalapas di mata ni Tenggalu on. Amangboru, songon dohononku, parsarimatua ni lae on, tung las be rohanta sebenarna nian. Ai nunga mardokdok. Marnini marnaon dope. Marnini marnaon. Olo. Dohononku tu hamu saluhutna keluarga besar Simamora. Jala martangiang do hami hulahulamu, asa anggiat tutu boi songon umur ni laengkon angka umur ni pinomparna saluhutna. Ima tutu, tulang, sahat ma tangiangmi. Mauliate ma. Jadi songon na manyampe hata ni amang tuan, di hamuna saluhutna raja ni amangboru nami. Gabe, tulang. Hami sian tulang marga Silaban, nang ihut nang hulahulamuna tongtong marga Silaban. Olo, tulang. Ima di haroro nami angka amangboru na mamboan eme na olo marluntu. Gabe sada parhitean ma i tangiang nami tu Amanta na martua Debata. Anggiat ma tutu marlundu panggabean, marlundu parhorasan di pudian ni anak pinopus nami on di hamuna saluhutna pinomparna. Ima tu hata ni eme na marlundu na boi hupasahat hami tu hamuna saluhutna parngoluon nami. Saonari pasahat ma partingkian on tu ho, Raja Bolon. Hata ni eme na marlundu, hata on. Songon i ma di hamu amangboru nami marga Simamora. Amangboru, sadia pe hami haroro nami ma bereng hamuna. Amangboru, di marga ni amangboru on. Sian pudi do. Tahu kita jo bereng hamuna kan? Alai sian pudi do bereng hamuna. Molo ahu mandokkon, dos roha ma buat hamuna. Molo dos rohamuna, laho marala rasa, panjang do umur ni lakorkon. Songon i ma jo hata sian ahu, botima. Jadi, mauliate ma. Manambai hata sian haha ni partuhuna ni. Hami pe di bagasan marga Silaban ima hulahula Simanjuntak. Panas dua hari. Jadi, tong i pe haroro nami. Panas. Jadi, tadi waktu eme na olo marlundu na huboan, na huboan ni angka hamajuonmuna ning. Panas sedikit amat kan. Haha ni partuhuna ning. Gabe. Di haroro nami di bagasan na masa mandapothon hamu mardongan tangiang. Tangkas nunga ganup di hamu ulang hami pe mangkalashon tangiang. Pasasorimatua ni amangboru on. Alai di tangiang nami songon sian hulahula Simanjuntak ni, adong hata ni na matua mandok, balga inna tiang ni ruma, balga ma tiang ni ruma. Ima tangiang nami hulahula, anggiat ma nunga tontu na sahat saur matua be amangboru on, alai tangiang nami sai umpanjang ma umurmuna pinomparna na umposo. Ima tutu. Gabe. Jadi, ala marangkup do na uli, marangkup ma tongtong na denggan di hamu saluhutna amangboru nami. Ala tongtong do di siangkup ni eme na olo marlundu, huboan hami do tong ulos panggabean, ulos sangkap. Jumolo ma jo sian sijalo tuan Tombok ate. Songon i ma tong maksud tong. Asa mangaradi hamu disi saluhutna angka amangboru nami. Jadi, amangboru. Gabe, tulang. Godangna ulos sangkap na sipasahaton nami di hamu na saluhutna angka pomparan ni anak pinopus nami on, 15 lembar. 15. Olo. Olo. Tangkap jalan ma, asa huboto, ayo bersiap sana. Olo, olo, olo. Jadi, molo parpilana tarsongon on ma nian amangboru, molo tu. Ya, betul lah. Kurang lebih 16 meter. Martangiang hita. Jadi, pitu ma tubu ni anak pinupus nami on. Olo. Sude ma i dapotan. Jadi. Ketua sude. Sada ma i. Angka iboto nami dison. Oke. Di Pahompu Panggoaran ma sada. Olo, gabe. Ualu. Olo. Di pahompu Samboru sada. Sia. Sia. Tu ninina sada. 10. Nonona sada. 11. Tu haha anggi ni anak pinupus nami on. Anggina. 12. 12. Tu ibotona. 13. Sada ma on tu protokol. 14. Sere nai, abura, abura, nangkon di sere nai. Salebar nai. Antong ma tu boru ni angka na marhahamaranggi ra. Bahen boru ma. I ma 15 i, molo 14 nunga na kami kan sere nai ma. Adong. Tu dia i na pasampullimahon nangkaning. I ma taririk ma. Boha, tu bere ni anak ni pinupus nami on tabaen? Ai do na hudokkon. Oh, gabe, gabe. Oke. Iya. Jadi, ketua ma sian parjolo. Sian parjolo, sian kanan. Sahat tu sian kuda. Sana, sana, apakah? Sadia. Iya, sana do parjolo. Oh, na ison do sia. Iya, oke. Masih nomor 2. Jadi nomor 2, tulang. Tulang. Tu si nomor 2, disorot ma. Tu anak si nomor 2, disorot ma. Disorot ma. Oh, lebih masih ada. Oke. Ya. Lanjut. Oke. Dua. Tolu. Opat. Ito, marjolo terus. Tor, tor di parjolo, di parapat, di parapat. Ison ka ito, ison. Di batokku na tolu, ison ka ison, lae. Ison, ison. Ison, ison. Marjolo terus, ison. Oh, ison, ison, ison. Sini, sini. Iya. Oke. Iya, marjolo. Sian kanan si nomor 2, sian kuda. Baru pahompu Panggaran. Pahompu Samboru, dia pahompu Samboru. Pahompu Samboru. Datang sini, bare. Ya, sini, sini. Ya, kakaknya muda. Oke. Oke, dohot ma ho. Dohot ma hamu. Oke, dison, dison, dohot ma dison. Iya. Oke. Baru sahat ma muse tu nini. Nini. Iya. Iya. Hah? Ndang adong ison nanggo sada, boasa? Oh. Ndang adong nanggo sada. Oh, tenang. Na tu nini i annon na kedapatan, ba songon i ma, ndang adong boi dison i, dison pe ma tong. Oh. Tu nono. Tu nono i dia, nono. I dia, godang tong. Dia ndang boi dong. I dia. Oh, iya, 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 oke. Iya, ada, ada, ada. Iya, sini, sini. Berarti dua ma dison ate. Iya. Olo, tu nono ma dohot tu. Baru tu anak na marhahamaranggi, nga i dia nangkaning abang. Anak na marhahamaranggi masuk ke abang. Iya, sama, sama. Oke. Baru tu ibebere ni damang on. Ro hamu saluhut angka ibeberena. Mewakili. Angka lae nami. Ro hamu lae. Oke. Iya. Lanjut, Isan. Kan sinyal do tong wireless on. Keras ma ngocok. Dapot ni, anu, wireless on sinyalnya. Sinyalnya kan, anu. Oke. Asa pintor aja ya, Tulang. Aboi. Alai angka be, Tulang. Asa ro goari. Siangkangan. Siangkangan. Si nomor 2 di Sorpi.